Alright, let's go Lakers! Let's go! Guys, wala muna tayong race to 10 ha. Nakaano tayo sa first quarter. Over 5.5 points tayo kay Lolo Bron. Lolo Bron, lay up. Bang! First basket! Lolo Bron, 4 points na lang ha. Kasi guys, wala nang ads yung race to 10 sa kanila eh. 1.4 na lang eh. Napakababa na nun par. Bakit mo pa kukunin yung race to 10 na ads na yun? Diyos ko naman, wala nang ano yun. Eh wala namang Daddy Luka eh. So malamang sa malamang magtititira to sa first quarter. Sana. Dalawa sila ni Ribs, feeling ko. Push mo, Lolo. Pass break. Oh, basic. Basic nga ni 4-0 kagad. Asa na yung score NBA? Bagay, wala man akong pass score eh. Bigay na kay Lolo Bron. Kay Lolo Bron. Ribs, pag ganahin mo si Lolo Bron ko ha, mamaya ka na fourth quarter ka na Ribs. To Rui. Rui, sumalaksak, lay up, boom. 6-0 run ha. Ano nangyari sa NBA? Walang score yung screen nyo. Ayun na. Lolo Bron, tira ka ha. Tira-tira ka ha. Ribs. Lolo Bron, hingi ka. Bakit nandiyan ka? Kapal. Isa pa, bawian mo. Hindi binawian. Hawak kasi ng hawak sa jersey. Bigay, pass break. Nice one. Lakas. Lolo Bron, tira sa tres yan. Yung favorite niya. Yung swing niyang ganun, no? Dito mira. Lolo Bron, okay. Lolo Bron, ay, titira to. Pidawe! Bang! 2 points na lang! Lolo Bron, 2 points na lang. Huwag mo na bitinin, ha? Baka bitinin mo pa. Okay, nakaka 4 points na si Lolo Bron ko, guys. 2 points na lang. Finish na to, Lolo Bron. Ribs, mainit si Lolo Bron, Ribs. Bigyan mo. Ribs, mismatch, Ribs, oh. Mismatch, oh. Austin? Ano ba yun? 2 points na lang. Ibigay mo na. NBA, wala pa rin yung scoreboard nyo. Tsaka yung oras, hindi makita. Ano ba yan? Ayun na, humingi na. Lolo Bron? Bigay Ribs. Nice one! Kami! Ay! Tangina mo! Lolo Bron, ang ginawa mo? Gago, lumabas yung dakdak. What the fuck? Amen. Gagi si Lolo Bron. Nilambitinan kasi yung ring eh. Ganda ng pasa yun oh. Ay putang ina. Madidisgrasya pa yata yung 6 points ah. Tapos na sana Gar. Ano ba yun Lolo Bron? Ibaban kita dyan. Rebound. Bigay na. Okay. Bawi Lolo Bron. Bawi. Lolo Bron. Pick and roll. Lolo Bron. To Jake. Bubalda. Back to Lolo Bron. Rui. Si Rui natitira dito. Step ma'am 3. Foul. Uli. Bigay kay Lolo Bron. Ayun na. Huwag may pasa. Ina. Haliup. Kalabaw lang latanda pare. Thank you Lolo Bron. Thank you. Mabisa talaga yung rookie ng Lakers par. Mabisa yung rookie.